Ko te reo tētahi kaupapa e tino ngākaunuitia ana e te iwi Māori kei Poihākena e noho ana. Hei tā rātou ahakoa pēhea te aro nui o rātou ki te kōwhiringa pōti o tēnei whenua, kāre pea he pānga nui ki a rātou i te mea kei whenua kē rātou e noho ana. Kotahi noa te whakaaro ki konei, ko te whakakorikori i te mita o te reo, inā e kore rātou e kite i tētahi paku hua e taka mai ana ki a rātou mai nā kōwhiringa pōti e heke mai nei. Ko tāku, Kei whenua kē, mā mātou, mātou e whakapakari, e, e whakahaere wā mātou ake kaupapa i konei, kapa haka, te reo, aha rānei, aha rānei. Ehara i te mea he tauhou rātou ki te kite i nā mema pāremata Māori e kauhau ana i ā rātou take tōrangapū ki konei. I mua te taenga mai o te Pāti Māori i konei a Parekura e rua e toru ngā tau i Um, and pai, haramai ki te tautoko mātou. Engari ko tāku, kāore i te tino kite ka pēhea ngā pāti i te kāinga te tautoko mai i a mātou i konei. Kua whitu tau a Tārewa Pare Ngātai o Ngāti Porou e noho ana ki konei. Hei tāna anō, nā te reo a ia i kotiti mai ai ki konei, Inā ka noho mā te reo hei para tōna huarahi ki konei. Kare kore nā te mokemoke mō te wā kāinga e ako nei rātou i tō rātou whakapapa. Engari koinei te kaupapa e kore wareware i a rātou, he manuhiri noa rātou ki tēnei whenua. He kaupapa i tīmata mai te iti, ināianei, Kua whitu nā karaehe e ako ana i te reo ki ngā whārua katoa o Poihākena. Ko Mere Vaznaver, kua te 15 tau ki konei. Inā te waimaria o ēnei tauira ki te kapo atu i tōna reo. Me te mihi nui ki a Rahera Shortland me Te Ataarangi. Mai tēnā i te tīmatanga o tēnei tau, ka uru mai hau ki tēnei kura, ki te mahi i te taha a Tārewa. Inā he pēhea ōna whakaaro mō Wasi Shortland? Mai tō urunga ki roto te whare pāremata, ka pai ngā āhua mō tātou te iwi Māori, awa, ka tautoko hau. Mehemea ka noho tonu tātou i roto te pōhara, āe. Engari i tēnei wā he māro ake te whai i te huarahi o te reo i tērā o nā take tōrangapū o te wā kāinga. I tipu ake au i te kāinga ki te taha o ōku tīpuna, engari kei konei he wāhi whakawhanaungatanga mā mātou te iwi Māori ki Poihākena. Tērā anō aua whakatūpato mō te hunga e hiahia ana ki te whakawhiti mai ki konei. Mō ā tātou rangatahi ngā mea hehena ki te haere mai ki konei, me mahara ko rerekē ngā āhuatanga nāianei. Hei tā rātou anō ko te whakapakari ngā reanga i whānau mai ki konei te take nui kei mua i ō rātou aroaro, kia puawai ai i roto anō i ō rātou whakapapa ahakoa he whenua kē. Tini Molyneux, Te Karere.